Itamo nga po, may kakeni o ari di sablang bansa, pagmula ning pamisametong at kasalpantayanan ni kekang iglesia, iligtas me ing meto ketawan at kekang lelang. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya ka atimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ganang Maria, ing puso ko pupuryane ing Ginoo. Magsayaya ing kaladwa ko, uli na ning Diyos akakong talapagligtas. Uling ena ko kelingwan, akong maluka ng alipin. Manibat ngeni, aw sanda kong mapalad ding sablang tao. Pauli ning mga ragul abage, adyapata na kanako ning mayupayang Diyos. Banalya ing lagyuna, kalulunusano ring makitakot keya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat no ring mangatas alub, ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinasna. Pepakabsyano ring danupan karing mangayap abage, at pepalakwa na lang alang darala ring mabandi. Ti parana ing pengako na karing pipunpunan tamo, at di natangya baneng sopan ing Israel abalena. Pepekita naneng pakalulu i Abraham, ampong ding sablang lahina. At inabayana neng Maria i Elizabeth, kilubdaring atlong bulan, kay bat na nita, minulini. Ing mayap ng balita ning kiyakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. At tatandaan niya pa po itang second reading, itang milabasan na Domingo. At tatandaan ko po itang panagkat na kikatamong i San Pablo. Sabihan na kikatamo, be joyful always, pray always, and give thanks to God always. So joyful, prayerful, and thankful. At kay ba't sinabi na, kasi oining kaburyanan ng Diyos para kay kayo. Nga na. So, joyful, prayerful, and thankful. So, nung ninuing Kristiyano, ninuing Katoliko, akit mula rin eh. Joyful, prayerful, and thankful. Oining kaburyanan ng Diyos para kay katamo. At nung akit mo, ining sasabyan ng ining San Pablo,
Akit tayo, munang-muna, ing lalarawan na niya pining Birhen Maria. Joyful, prayerful, and thankful. Ante mo'y makapalaman, yan ang kakatamong dimdamay ebanghelyo, ing Magnificat. And maybe, siguro, if we may add, kaya kakatamong contemporary situation, ninoy ning itsura, babiyay itsura o lupa, yan ang being joyful always, prayerful always, and thankful always. Manulata mo po, nino kaya? Yapin po itang pane, makatalakad, kitang kumbento ng Among Deo. Makakaya po itang pane, makatalakad ka rin, patalulog kayo. Nino po ita? St. Francis, aliwa po, Pope Francis. Pope ya Papo. So, Pope Francis, makakita mo po, suya ka rin. Yung mabiyang lupa, kayong kaburyana ng apong Ginoo. Diri na ning itsura. Nulawayan tamo, at tamo nga po kainin, palagay ko, nino mo yung alang problema kay katamo kainin. Nino mo yung alang dadalanan challenges. Siguro, mapalyarin deta mong anak ka sususo nung atsuken, pero itamo tintamo nga naarapan at challenges. Alin tamo nga naharapan a problema. Alin tamo nga naharapan na, tamo intindihan, lubusan at maliliari kimbiya tamo ini. Pero nung kumpara tayong daranalan tangay ini, masabi tamo kayang mas maragul ta problema kaysa kang Pope Francis? Nung kumpara taming problema tamo, mas maragol kaysa aking problema ng Pope Francis? Well, I don't think so. Mas maragul siguro yung kang Pope Francis. Mas maragul. Pero, what masayaya? At manatili ang pasalamat. Kasi, kikilala na aliwayeng magligtas. Nyapin po pinili na itang kayang motto, lowly but chosen. Palagay ko po, o hindi mo naman ing diwa nakakita mo, kanin dindamtamong ebanghelyo. Kaning Magnificat. Abibida ng Maria, magsayaya ang puso ko. Why? Because I'm lowly but chosen. King ka na akong kababan, yan ako kailingwan ni Diyos. At bilikda na ako at tinggap na ako pang maging kasangkapan ng kayang gagawan, ng kayang pamagligtas. Inasat kitang biyen na ngayon ning Birhen, ikit na aliwa mo itang giwanan ni nga pong ginukaya, nune, oy ni mo naman ning gawanan ni nga pong ginukaya. Kaya tang gawanan ng Diyos kaya, ikit na't akilala ni ng Diyos ay ni. Doon kaya tamo ya pong balikan, ining Magnificat, akit tamo'y Maria, yaya mo kabud simple-simpleng makatalakad, kay ba't as ne kaya mo? No. Wakit tamo rin ng kaya nga mano, ne po, bala mo managka lang rebellion, makilaban. Indutunan ini, at yung pong metong tamong pari kanita, anyang martial law pa. So, bala mo tatantanan din keng luwal, military, o keng military. Kay ba't po, misan magmisaya. At patya po mag-homilia, record eh. Misan king ware ka no. At paramdam da kayo, ba't pa kanyan mag-incite katang gulo. Yung paramdam de po, o yan ko pa man mag-humilikin niya na. Babasa niya, pa mo po yung Magnificat. Babasa niya yung Magnificat. Nano'y sasabihan na ng Magnificat, detang mga sikan, detang mga ragul, daragul salo, bagsak lala. At dengitas na, ilapin din pakakalulu ng mga lati. O yan yung kekatang dimdam na din. Nanay sasabihan na kay katamo ng Ebanghelyo. Papakilala na kay katamo ng Ebanghelyo ni Diyos. E nga pong Ginoo, ay kakatula, impotang ating madadakura. E nga pong Ginoo, ay kakatula potang you are living in self-sufficiency, na ala kang pakialam kaya, at maging manhid ka, karing kalupa mong tao. Huling in Diyos, naburi ng ating oppression. In Diyos, naburi ing lalako mo ulaga, deta nga tsuking mababaka bilyan. Uling iya mismo, yang kekang kalaban.
yang mismo, yang mag-oppose kaya. O ini sasabyanan ng indong birhen kaya katamo. O ining Diyos apanayan tamo. O ining Diyos apakilalang lubusan kaya katamo no makanano yang maghari. Many times siguro din damtada in tungkol king Adviento na patsesabiyantang Adviento or Advent. Advent means arrival, atsuna. Okay? Atsuna. Atine, nga pong ginumpanayan tamo. The advent of Christmas means the arrival of the presence of God. O inisang kanong bakit pag masusyan tayong Pasko. Babalikan tamo niyang nga pong ginu, anyang may bayt siyang kayang anak, at syune, busal tamo. Na pinausan tayang Emmanuel. God is with us. He is present. Open, in kayang presence had only begun. Bala mo po kayo, nung talasawa kayo, kakasal kayo pa, your love had just begun. E po makayan? Niya po tang ating kundarandaman na commentator, sabihan na po tang ating kakasal, this is the best day of their lives, sana. May kakaruga na ako po. If that is the best, what will you expect? Ala naman pong bestes kayong English. E po makanyan? If that is the best. Yapi siguro, may babagsak na laringalo kasi yapi na yung best ita. No. Love had just begun. And it should flourish. The same kaya nga pong gano'n. Yung kayang presence at syune. But it has only begun. And this presence of God, yung kayang presensya ngayon ni, dapat siyang sumulong. Susulong niya, mag-develop niya towards the fullness of His presence. O yan po yung diwa na nang kakatamo pagselebran. Yung Adviento, agkata na katamo, at siyo nga pong Ginoo. Mupin ng kayang presensya, mayayakit. Tapayakakit. Uling, the fullness of His presence has to be prepared for. At ito latang control ka rin. Nga pong Ginoo, yung ating control. But while waiting for that, nanong nga gawa tamo? Asahan na nga pong Ginoo, ika, ako, itamong Santa Iglesia. Ing ipakit tamo ini. Paramdam tamo at syupini nga pong Ginoo. At makanano tamo nga pakit, kalupan na ni Birhen Maria, lawan tamo ing malilyari. Lawan tamo ing galona ning gamat na ning apong Ginoo. At no ka rin tamo mag-umpisa tamo kay sarili tamo. Nahanong gagawa na ning apong Ginoo kimbiye mo. Kang Maria, bayo may kapurian keng gagawa na ning Diyos at king dapta na pa, linaway na pa nang gewa na king kaya sarili. I am lowly but chosen. Yasat itangikit na nga itang yang kayang maging basihan banlawana nung nanong gawa na pa ni nga pong Ginoo. Pituta na pong ganingaldo at tsukene, magsadya. O yung siguring masanting lawan. Kareni pitong bengi nga rin o pitong ganingaldo, makanano tamong susulong. King kaya katamong pamipatutu, king presensya na ning apong Ginoo. Nepo kasanding ining mumunang pamamasa mo rin. Ihana, baluta mo nang balikan taming istorya, yapin itang misa ni Aldo, at tsuyakin templo, ikit niya nining pari, ieli, bala na malasing niya. Tsuya ka rin, kikyak niya. So, niya linelen ne, manya dya palang anak. Kaya ka no, bawu, mga anak. Manya dya anak. At kay bat na nita, penga din ng eli, misa ni Aldo, ito, may anak niya. At anyang maragul-lagul na yung bagyay ng anak, delaning hana, king templo, kang Eli. May sakripisyo, kay ba't sabi na kang Eli, baloyo po, ako po itang ikit yung nanangis kanita. O hindi po yung anak ko. Ngayon dadala kikining anak ko, darawon ke. Tatalagake king apong Ginoo. Tatalagake king serbisyo na ning apong Ginoo. Anya pong pigugunamang kini. Dakal tamo adwan kembiye. Na po. Diyan itamo siguro nga tsukene, dakal ta adwan.
Pero itamo kakalingwan. Andiyan pang nanuming adwan mo. King katataulian, adwanangan ning apong Ginoo. King katataulian, adwanangan ning apong Ginoo. Uling, king apong ginuta mo. King apong ginuta mo. Kasane po, kasanting ita po tampigo naman tayo. Nano yaman yung binye na ning apong Ginoo, na yan mo pepailalam kaya, na yan mo binye kaya, maging kasangkapan ni susundo ng pamipakit, pamipasyag, king kayang presensya. Iniasat siguro, kaniting kaurasan, dalawang tala naman din kaya katamo sarili. Nano pa yung surrender kaya nga pong Ginoo. Nano pa yung sabi ta kaya nga pong Ginoo, ops, Ginoo, malyari kang luban may imbiye ko ngayon pero off limits ka kaya ni. Kakuwi yan may pakyal naman yan. At yung pang makanyan, nung ating pang makanyan, siguro, adwantake nga pong Ginoo. Bangka nita lubusan ng aluban niya at mangat mutang king kayang presensya. Bangka nita itamo mismong talasal pantaya, itamo mismong katoliko. Itamo yung maging kasangkapan ng patuto, na busal na ning maliliari, kaya tiking yato at siyo, yung nga pong Ginoo. Yung patuto, ika, ampo, yako. Po balo nung banggit ko na ini, kanya pong bayo ko maging obispo, mga 2 weeks siguro bayo ko ma-ordain. Pidala na ako po nining metong dating seminarista. Sabi ng makanyan, amo nga na, sana po tang maging obispo ka, may kakalingwan nini. Sabi na. Yung tungkol kang kikikatam papa kanita na St. John the 23rd. Yan po yung meni muna kay Vatican II. Misan kano mga di ay in Papa John the 23rd at manya dya sahop king apong Ginoo uling during his time talaga magulo king yato. Manya dyang kasopan. Manya dyang grasya. Nga na kano king apong Ginoo, sopan mo ko, dinan mo kong sikanan, dinan mo kong upaya. Bandating kong agawa, kayong maliliyari, kayong mabilog ayato. Nga na. Ako pa mo, yung pamuntok ng Santa Iglesia. Nga na kanon John the 23rd. Kasi uling papayapi naman, Pero niya kanong mga diyang makanyang bala mo penamdaman na tepekane ni nga pong Ginoo. Diyan, isik mo. Ako pa mo rin yung pamuntok ni Santa Iglesia. Aliwahi ka. Ito po paniking hatatanda na nita. Niya po tangakit na ako, mo, yung Pampanga, kumusta ka? Yan balay nga pong Ginoo. Balo ko nung nanumuitang kanako at lalawin ko na ang gagawa na makisanmetong ko mo. Matay mo na the Messiah. Aliwa, ako yung tagapagligtas. Aliwa, itamo yung magligtas. Kasanmetong nakatamo mo kayong gagawa na yung tagapagligtas. At oyan yung tula na ng Birhen Maria. Matulay at masaya, uling, kilala ni yung talapangapos. Pasalamat siya, uling, bagya-bagya. Busal na ning maliliari. Akakit ning galo na ning gamat na ning apong Ginoo. Bakit? Uling biyasa yang manalangin. Biyasa yang migunam. Balo nang ibuklat ti sarili na at manaya. Baning apong Ginoo ya mismong pangkit kaya nang gagawa na ning apong Ginoo. Ganito pong kaya katamong susundong pamagsadya, agatanda kayong magminor tapang bagya. Bangka nito migunam. Kasi po ito, malapit na yung Pasko. Nano yung pigagap tamo, wakalingwan tamo, yung gagawa na ng apong Ginoo. Karen po may nga labasan na Eldo, ng kayang gagamitan kong, siguro gamit ko ni Kenini, itang bala mo description kay katamo, imbiyan na ng tao ngayon, lalong-lalo na rin magobra. May po, yung description na bala mo imbiye, HWB. Harry, worry, bury. Makanyan po. Kagising mo na nga ba, halos na nga, pamalagwanan mo na yung pamangan. Yan po, pamalagwanan mo, mabilis. Kaya ba't nakakarakal, pag-worry. Nang kayong worry na mo, lampas pa king kikatangag yu. Ma-traffic. Ala na ka man nakakarapat yan, traffic. Yan po. Pero, ating kang gawa, tin traffic, make use of the time na tsuka ka rin.
Maybe that's an opportunity para kang migunam. Harry, worry, no ka rin niya muntay ta. Kut-kut na nakabandad tawli. Opo, mahal yan. May kising nakakabod, masakit na ka. Lipin namang, nakangkabilis. O niyan po yung machine, it has to rest. Alipin po mahal yan? Siguro kanilang kakatamong susundong pamagsadya, kimpanyatang ni nga pong Ginoo, let us pause. Hinay-hinay mo. Pigunaman tamo ng malilyari. Lawan tamo at siya nga pong Ginoo. Gagaloy nga pong Ginoo. Let us recognize what He is doing. And let us ask Him, together with the assistance of Mary, so panakatasana, that we will participate kayang kayang gagawan, kayang kayang daraptan. Pangadiyo kami po, kami pari, ang poyaho, na sana kami maging biktima na ng HWB. Sana po biyasa kami naman lalong-lalo na Kareting Aldo, migunam and enjoy seeing what God is doing and participating in what He is doing. Tandaan niya po itang binyekong example kanita kay kayo. Ing metong a paragraph may basa meaningfully and you cannot make sense out of it. Ing metong a paragraph nung imbalang letra at balang word alalang spaces. Dikit lang. O tanging biyeta mo, dikit na. Sabi rapi rin Tagalog, parang wala nang kalatoy-latoy ang buhay nga ra. At siyo, nga pong Ginoo. And we can find God in these spaces in between what we're doing. So, panagkat ko po kay kayo ini, na sana, kapag susundo tamo, hinigay ka tamong pamagsadya, kimpanyatang na nga pong Ginoo, biyasa tamong migunam, at luntoya sana kay katamo. Makanano ya lunto. Diyan pong makabayang bagyari. Makanan ya lunto? Well, siguro buri kayong gamitan ng metong istorya, natindam yun na siguro. Kaya metong lugar, ating mami sali ka rin itang rabbit meat. Rabbit's meat. Malpo kasi takarela. Hing meat na ning rabbit. Pero minsan nila to, ikit na yun tao, mura, itang meat na ni rabbit. Mura, per pound, mura. So, mangutang yakap na mo, mura nga na. Ating mixture, na. Pero dyan pang ating mixture aliwang meat, mura pa mo rin. Kitang na naning mixture na nitang laman, no, meat na ni rabbit. Kabayo nga na. Pero lawan na, mura pa mo rin. Mura pa mo rin. Kitang na, makadaning mixture, na 50-50. What do you mean 50-50? For every one rabbit, one horse. 50-50, happy naman, Pero palagay ko po nung alasaya pa'y rabbit. Yabi po, senior kamo ini, siguro once in a while, let us pause, at kutang tamo keng katambi, maglasaya pa kaya yung apong Ginoo. O tagalang yung apong Ginoo, ita rabbit, ita mo yung horse. At doon tamo ka malalapit sa yung apong Ginoo, busan tamo yung apong Ginoo, yung horse. Ita mo yung rabbit. Bang kanita yung maglasa, yung kakatamong pamiadwangan, yung kakata relasyon, yung kakatang gagawan, yung kakatang obra. Amen.